Bu evde babam, anam, eki dane kadam bar edi, men yaşay edik. Ne deyam, balalığım deyam, balam, şeñ vaqtım deyam, ana-babam körüne közüme, balam. Oynap yürgenimiz kele közüm ögüne. Anamlar qartop saçmağa kettiler. Bir özüm evde, tavanlarımız tahtadan. Ne eta, pol, birinci cuvdım polnı, ekincisini cuvğanda guf etti, dağğa bomba tüşti. A o tavandan abet toz çañğıdı, üyniñ içi bütün toz oldı. Qorqıp, çapıp pencereye çıqam. Pencereye çıqam, a üyümizniñ artında qoñşular yaşay. Pencere qoñşularnıñ azbarı içi. Qıçıram, kimse yoq. Er kes añlaşa, gorodqa ketken, Alla bile. E, qaltırap oturam. Bir daa babam çapa-çapa keldi neden. Taşlan balalarnı, anamnı taşlan, qorqmasın dep çapıp keldi. Qızım, qorqtıñmı? Dedi, qorqtım, baba, dedim. Keldiler, biri, bir soldat ayta, üç künden beri açmız, biri ayta, yedi kün aşamayıq. Babam başladı olarğa qartop Çoq edi qartobnıñ, balaban çuqur, çıqarıp qopqa-qopqa qartop bere. Neler üstüne qartop qoyıp pişirip aşadılar qopqalar, şey, öyle kerpiçler üstüne qoyıp. Üyümizde rane soldatlar toldı. Qızlar, medsestralar baylaylar. Özümiz öyle orta işte kuhnâ açıqçe setniñ üstüne toplaş oturamız. Kadamlarnen oturamız, babam yanımızda. Ana, babam kerek şeyniñ episini soldatlarğa ketirip-ketirip bere, olar pişirip aşaylar. Pek şekilde aşamadan da bizimkiler ketkende bütün yaqıp ketkenler. Kerosin töküp, skladlarnı, benzin töküp. Babam kete Yevpatoriyağa, bara, aftanen çalışa, qapı-qapıdan. Ana, bir parça boğday alıp kelse, bir çuval, eki çuval boğday alıp kelse, qazanıp, benzin tökülgen soyun cuva edi anam. Qaç kere cuva, quruta, o sası bir zorluq kete. A kerosin tökülgen soyun İç de sasıqlı. Kerasın sasıy-sasıy aşay ediñ. Ya açsıñ da. Ana, onen de ketti o bala. Ne yattı, ne bir şey. Baba, men yaramayım, men ölecem, dedi. Dört yaşından bala. Öldi, öyle bir tikti babam quçağına. Babamnı qoltuqlap alıp ketip maşinağa qoydılar. Eki ayağı da eto, ağırtı edi ayaqları babamnıñ. Qoyğanlar, yurğan qoyğanlar o soldatçıqlar alıp ketip. Anam bir şey, bizni boğacaqlar deyip bir şey aldırmay maña. Bir çuval doğrağan tütünimiz bar edi. Tütün bar eken. Onı barıp qoyğanlar. Çuvalnen boğday qoyğanlar. Bir töşek yurğan qoyğanlar. Biz güzel köçtik. Qoñuşlar abi ne bar edi, avnen çıqqanlar üyden. Bir şeyleri yoq edi. Mına nede bir qartanay bar edi mahallemizde, onı da qoyğanlar. O zavallısı Quran Quran alğan, abi yapışqan, avnen de çıqtı. Klubda tübü topraq, ortadan bir ne stolba i boydan boy. Böyle de yatalar adamlar, öyle de ortadan da yatalar, öyle etip yağmurlağan şu Baraq bitkence av klubça oturıldı. Soñ baraqlarğa aşama şey yoq, bir şey yoq. 200 gramm av un avle av üstünden ala, suv qaynata, avnıñ üstüne caya, avle içeler. Bir upravlâyuşçımız bar edi. Er kes ekişer kerpiç qoya, aqşam üstü av baraqnıñ ögüne tize, avın qaynatıp, onı içecek. Er kes, endi er kes qazan çayın qoyğan soñ, kimisiniñ qazanı yoq, çanaq çayı. Ande tepeçıq edi. Qala er kes aç. Pek çoq adam öldi. Üç, üç ölü, eki ölü bir araba qoyıp alıp kettiler. Mezarlığımız da uzaq edi, bir üç kilometr bardır. Ana, öyle alıp ketediler balam. Ne, ne cuvmaq, ne kefin, bir şey yoq. No, er kes çıplaq da. Kadem barğanımızdan dört beş ay keçti, kadâm kesindi. No, anam uje 46 senesi kesindi. O maleriya bir aram dert. Şo maleriyadan ketti de anam, o qaltıratıp işte, soñ yarım saattan soñ abde suv, av yurğan suv ola edi. Anam ölgen soñ barıp Tokun cıyma başladım, podlitsa. Podlitsa cıysañ, 300 gramm etmek bere, barmasañ, 200 gramm etmek. A o 100 gramm hatırına men işke bar edim. Kadâm oqudı, a men on üç yaşından başlap işledim. Men oqup olamadım, balam. Pek bar edi istekleri, babam bir daa qaytıp Biz köyün körer ekenmizmi, dey edi. İ, ayta edi, balam, eger yollar açılsa, on yıl propiska qatnar edik. On yıl propiska qatnadıq. Yollar açılsa, cebimizge kapik olsa, balam, barıp Köyün körersiz, qızım, dey edi. Bir daa qaytıp Vetanğa keldik dep şükür etip, Yasını qatm etken edik vaqti. Elhamdülilâ dep şükür ettik, balam, bir daa kelip topraqnı kördik dep.